Nôl y dawi, Howard yn penio. Thornton, disgyn at Hood! O, oh, si gol! Jonathan Hood! I Gaerfyrddin! Mae'n glasur yn gampus gan Jonathan Hood! Bas hir at Hugh. Ddim yn camsefyll, yn edrych am opsiwn yn dewis Hood sy'n rhoi cymorth ac yn ergydio. O, am gol dan Jonathan Hood! Mae Barry nôl ar y blaen! Jonathan Hood a sgorio yn y rownd diwetha yn erbyn Pen y Bont, yn sgorio eto yn erbyn y Derwyddon. Gornel at y postyn gosa. Wel, da chi'n teimlo bod Pen y Bont yn haeddu dianc, ond dyn nhw'm wedi, a dwi di deud bod Hood di bod yn dawel. Un o goliau gore welwch chi. Mae Hood wedi gweddnewid y gêm yma. Mae di troi'r gêm yma ar ei phen, ac os da chi'n mynd i wneud hynny, waeth chi a'i gwneud i efo gôl fel 'na. Jonathan Hood, mae'r gêm di agor lan ers y gôl. Hood yn parhau i fynd ar ei dro dyn yn gydio! O, gwych! Gan Jonathan Hood! Rhyw 5 munud barod mantais Caerfyrddin. Gôl gampus gan Jonathan Hood. Ni 97 o funudau ar y cloc. Hon fydd cic ola'r gêm.